Eccata! E sei sempre guardo, ma sei sempre guardo, la mia piccola, la mia piccola statuetta, la mia piccola statuetta sei tu, ma sei tu, sei tanto buona tu, ma sei tanto buona la mia piccola qua, il tesoro grande sei tu, è vero? E chi ha tanto sono? E chi piace sempre coccolata lei, sempre coccolata lei piace essere lei, è vero? E' vero amore? E' vero amore? Che tu vuoi sempre le coccolette, tu? E' sempre le coccolette lei, e poi con le coccolette piano piano si addormenta, è vero Musetto? Musetto? Sì che sei bellissima tu, e sei bellissima tu amore? E' vero? E' vero? Chi è tanto bella? A Bopi? La nostra ciccetta qua, saluta qua, saluta qua, saluta mostricciatola, Sì che ti piace mordichiare micchito, è vero? Che ti piace mordichiare micchito? Perché tu sei una signorinella tu, tu sei una stellina, una signorinella tu, è vero? La mia coccolina? Eh sì che sei la mia coccolina, la mia coccolina, è vero? È vero? Che sei la mia... Brava amore, brava, così si fa, sei sempre bravissima, bravissima amore, bravissima, bravissima, brava, Baila, bollaccio, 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 bubblaccio, ciao amore, saluta qua, ciao ciao, ciao ciao, ciao ciao, ciao ciao. Grazie.